The Lie of the Mouse Utopia Experiment. This is an experiment of the dystopia, not the experiment of the utopia. I give a mouse bait and water, and it is an experiment to make a hideout on the very large site, but this is far with the utopia. Originally there is it in nature, and the living environment of the field mouse coexisted and formed to melt into the human being society, but the already human house is not able even to coexist because a gap as in the past disappeared. The method that after all followed ecosystem in natural environments will be desirable for the utopia of the mouse when I think that what is said to increase geometrically is because there is the side that is easy to become the bait of other animals. However, it becomes easy to be found in the natural enemy with that alone because in the first place a color is white in the case of the mouse for experiments. It is a nearby bird and small animal. It is a color assimilating into the ground. But the sewers became the territory in the urban area, but do not originally understand it how now. When it collects them, and it tests it, it is reliable that the contradiction-like side that gathered human beings in the urban area appears as a laboratory finding, but it is an appearance of half-gers and the appearance of the grazing system boy of the withdrawal. However, when I put this in a human being, the birth rate is managed if it is an original utopia, and it is not when I do not assume that it is without in the first place becoming pregnant with a mother's body. If the birth rate is not managed by the experiment of this mouse, it is far with the utopia because the territory that an animal originally has, a solid life domain overlap with other mice. So this becomes the experiment of the dystopia, not a utopia, when I do not maintain similar territory, a population in nature. A limit and the territorial securing of one of them population. Life campaigns to secure the bait which originally lasts. Then you must consider the instinct to be relieved when I hide in a den and the small place to protect the body from a natural enemy. If I merely feed it and only increase, I leave it and will not understand that the situation infringes the individual domain that can be relieved as a creature is born. Why? If it is to be a utopia, the setting to increase geometrically rests you with the ecosystemic balance to be able to put at the creature, and it is not when at first I do not control the birth rate of the mouse as much as a human. Then I secure the territory of the unit and give enormous sites every family, and there is too many it when I do not suppress the child between couples by 2, and the territory of the unit is invaded by other mice. If there is not a natural enemy, I do not become when I lower the birth rate and do not manage it. Even if there is not such a thing practically in the real utopia, even if against a population reduction plan for the human being, the management of the population is the story that it is natural, then it is territorial securing of unit. I merely increase it and do not shut it up, and it is only thought that I manage the territory of the unit including the management of the birth rate that necessary by the utopia experiment. It is said, or the population management is a main premise. Do not say a utopia without going astray. In the first place it is an experiment of the dystopia, not the experiment of the utopia when I neglect population management. Then I leave in this today.マウスユートピア実験の嘘。これはユートピアの実験ではなくて、ディストピアの実験です。マウスに餌と水を与えて、広大な敷地に巣を作る実験ですが、これはユートピアとは程遠いですよね。もともと野ネズミの生活環境は自然の中にあり、人間社会にも溶け込む形で共存していたのですが、もう人間の住まいも昔のような隙間がなくなったので共存することもままならないネズミ山式に増えるように設定されているのも他の動物の餌となりやすい側面があるためだと考えると、ネズミのユートピアはやはり自然環境の中で生態系に準じた方法が望ましいのでしょう。しかし、
実験用マウスの場合はそもそも色が白いので、それだけで天敵に見つかりやすくなっています。付近の鳥や小動物です。本来は地面と同化するような配色なのですが、都市部では下水道などがそのテリトリーとなっていたのですが、今はどうなのかわからないです。それを集めて実験した場合は、人間を都市部に集めたような矛盾的な側面は実験結果として現れるのは確かなのですが、反グレの出現や引きこもりの草食系男子の出現です。しかし、これを人間に当てはめた場合は、本来のユートピアであれば、出生率も管理されて、そもそも母体で妊娠することもなくなることを想定しないとならないです。このマウスの実験では、出生率も管理されていなければ、動物が本来持っているテリトリー、個体の生活領域が他のマウスと重なり合っているためにユートピアとは程遠いのです。なので、自然の中と同じようなテリトリー、個体数を維持してやらないとユートピアではなくて、これはディストーピアの実験となってしまいます。個体数の制限と、一匹一匹のテリトリーの確保、本来持っている餌を確保するための生活運動など、それから、天敵から身を守るために巣穴や狭い場所に隠れると安心する本能も考慮しなければならない。それをただ単に餌を与えて増えるに任せているのでは、生物としての安心できる個人領域を侵害されている状況が生まれることが、なぜわからないのでしょう。ユートピアであるのならば、ネズミ算式に増える設定は、生物の生態系におけるバランスと捉えて、まずはネズミの出生率を人間並みに抑えないとならない。それからこのテリトリーも確保して、家族ごとに膨大な敷地を与えて、夫婦間の子供を2体までに抑えないと増えすぎて、このテリトリーが他のマウスに侵されてしまいます。天敵がいないのであれば、出生率を下げて管理してやらないとならない。人間に対する人口削減計画には反対だとしても、実際のユートピアでは、そんなものは現実にはないとしても、人口の管理は当たり前の話ですよね。それからこのテリトリーの確保もです。ただ単に増やして押し込めるのではなくて、出生率の管理も含めて、このテリトリーも管理するのがユートピア実験では必要だと考えられます。というか、人口管理は大前提ですよ。それもしないで、ユートピアとか言わないでもらいたい。人口管理を怠っている時点で、それはそもそもユートピアの実験ではなくて、ディストーピアの実験なのです。それでは、本日はこれで失礼いたします。